الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Bann frer e bann ser ki pe swiv nou la osi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alor, nou touzour koumans par remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Nou remersie li, alhamdulillah, li pe kontign gard nou vivan e, inshallah, an bonn sante, ziska ki nou atenn lemwa de Ramadan. E touzour kom nou explikasion lor bann regleman esansiel konsernan siyam lemwa de Ramadan. Alor, zis kom enn rapel, yer nou aprann konsernan niyat, ki enn kiksoz primordial, tre inportan parmi bann regleman de siyam lemwa de Ramadan. Seli ki pa'nn fer niyat o komansman dimwa, pou lemwa o konple, e si li pe rapel lor sak lanwit de sak zour, li refer niyat, alor so roza napa konte, e kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone, e pena okenn formil spesifik ki nou sipoze prononse pou koumans gard roza. Sa se konsernan niyat. Nou bizin fini fer niyat avan fajar, soley rantre. Fer kouma dir enn dimoun, somey kase dan lanwit, li pe rapel li pa'nn fer niyat, alor li fini fer so niyat ki lematin li pou gard roza dan sa fason la ki nou fer niyat. E lot regleman konsernan siyam lemwa de Ramadan, se le repa de sahri ki nou konsome lematin. Alor, li kone kom sahri, sahour e souhour, sa se bann nom par lekel li kone, sa ler la, so repa ki nou konsome, parski nou konsom li dan enn ler ki apel as-sahar. Ler de sahar, se sa ler zis avan azan, ouswa zis avan fajar, soley rantre. E sa se enn parmi bann meyer ler ki ranpli avek barakat, e Allah finn fer eloz de bann ki fer istigfar dan sa ler la. وبالأسحار هم يستغفرون. Si mo pa tronpe, sa nou finn lir dan salat, dan soura Ali Imran. وبالأسحار هم يستغفرون. Alor, ler sahar, se enn moman kot normalman nou sipoze angaz nou dan ibadat Allah, pe fer tahajjud, pe fer istigfar, pe fer tilawatul Quran, pe demann dwa. Alor, Ramadan, li pran lokazion, nou pe leve mem, alor fer boukou istigfar. Apre avwar ki nou leve, nou lir nou azkar, apre ki nou leve, e angaz nou dan istigfar. Angaz nou dan istigfar, se enn lokazion ki nou pou gagne pou fer boukou istigfar, astaghfirullah, astaghfirullah, an gran kantite. Alor, le repa de sahri, li enn repa ki li forteman rekomande pou konsome lematin, li pa obligatwar. Kifer nou pe dir sa? Parski malgre ki kantite rapel ou fer, malgre ki kantite konsey ou konsey dimoun, ena dimoun li pou leve tar, li pou rat sahri. Li pou lev tar, li pou rat sahri. E kan li lev tar, li rat sahri, li krwar ki si li pa'nn konsom le repa de sahri, li pa pou kapav gard roza. Li pa pou kapav gard roza, pa pli tar ki lane pase, mo'nn gagn bann ka koumsa, imam, mo'nn leve, mo'nn rat sahri, mo pa'nn gard roza zordi. Be kifer? Be mo pa'nn fer sahri. Kisannla inn dir li enn kondision pou fer sahri pou gard roza? Li pa enn kondision. Li pa enn kondision. Alor, si enn personn inn leve pou fer sahri e li lev tar, alor li gard roza koumsa mem. Li gard roza koumsa mem. Alor, li pa kit roza de sa zour la. Donk, li pa obligatwar, me li forteman rekomande. Kifer li forteman rekomande? Pou le rezon swivant. Nimero 1, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "تسحروا فإن في السحور بركة." Pran le repa de sahri, parski ena barakat ladan. Sa repa la, ena barakat dan konsom sa repa la. Sa se premie rezon. Donk, pou gagn barakat, enn parmi bann fason gagn barakat dan lemwa de Ramadan, se atraver so sahri. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan Ramadan ti pe rantre, li ti pe dir so bann sahaba, "أتاكم رمضان." Ramadan finn vini, شهر مبارك, enn mwa mubarak, nou pou explike, inshallah, petet dan bann khoutba Jumma, ouswa dan bann explikasion ki pe vini, ki vedir Ramadan, enn mwa mubarak. Alor, enn parmi bann fason kouma li mubarak, se dan so repa ki nou konsome lematin, ena barakat ladan. Alor, sa ena dimoun kit sahri, malgre ki li pa obligatwar, li kit li, kifer? Parski li lev dan ler, me li pa kapav manze. Li dir, "Oh, sa ler la, li pa kapav manze." Nou konpran, pa fasil pou al manz diri, kari, masala, zepis, lematin, gramatin, gramatin. Alor, tou dimoun so lestoma pa parey. E nou bizin pran kont nou lasante osi. Kan nou gard roza Ramadan, nou pa zis manz tou kalite kiksoz. Alor, ki nou dir sa kalite dimoun la, si to pa pe kapav manz diri, kari ouswa farata, bann zafer lour, alor, me pa kit konsomasion, ninport, manz tam, E si bwar delo, kouma Rasoulillah inn ankouraz nou, alor bwar kelke goze delo e manz kelke tam. Manz kelke tam. Komie tam pou manze? Ena dimoun manz, bizin manz nonper. Nonper, sa zis pou Eid sa. Alor, dan sehri, dan bann lezot lokazion kot, eksepte bann moman kot Rasoulillah inn spesifie ki kantite pou manze. Me sehri non. Sehri, ninport komie nou anvi manze, nou manze. Donk, manz kelke dat, tam, e bwar enn goze delo. Bwar enn goze delo. Alor, pa kit sa repa la. Parski ena barakat ladan. E deziem rezon ki fer nou pa kit sa repa la, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou ki ladiferans ki ena ant nou roza e roza de bann Ahlul Kitab, se aklatus sahar. Se la consommation du repas de sahar le matin. Alor, diferans ki ena ant nou roza e roza de bann Ahlul Kitab, se la consommation de sahar. Alor, nou pa kit li. Nou pa kit li pou sa bann rezon. Ena barakat ladan. E deziem, se akoz ki li nou diferansie nou roza de roza de bann Ahlul Kitab. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa li ti pe asize, li ti pe konsom le repa de sehri. Alor, kelke parmi bann sahaba finn aparet, li finn dir, "Halumma ila al-ghada al-mubarak." Vini, vinn konsom le repa mubarak. Vini, vinn konsom le repa mubarak. E tousala, se sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E yer dan khoutba dimoun, pran tou sa pwin la. Komie sunna nou pou aplike dan gard roza? Nou gard roza formalite, nou gard roza kom enn koutim, enn tradision, ouswa nou pou gard roza dapre sunna di Profet sallallahu alayhi wa sallam? Alor, pou sa bann rezon la, nou pa kit repa ki apel sehri. E lot regleman konsernan sehri, se ler ki nou fer sehri. Alor, ler ki nou fer sehri, se le matin, avan fajar. Me selman, tan kapav, nou fer li dan dernie ler. Dan dernie ler, pli dernie ler ki kapav, pli dernie ler ki kapav, nou fer sehri, kouma sertin bann sahaba zot raport, zot dir, nou fer sehri avek Rasoulillah, answit toutswit nou leve, inn donn azan e inn donn iqama. Savedir, li ti bien pre avek azan. E ena hadis kler, Rasoulillah dir, tan kapav retard le repa de sehri, pa pran li tro boner. Ena dimoun, 1 er tan, 2 er tan, li fini pran, apre li al dormi. E apre li al dormi. Alor, sa se enn erer ki nou bizin pa fer. Se nou pran repa sehri boner, kan nou fini pran repa sehri, nou gagn somey, nou anvi dormi, nou al leve enn ti moman la. Li al dormi, li leve namaz Zohar. Li al dormi, li leve namaz Zohar. E enn somey lour ki pran, enn somey profon ki pran, apre avoir nou finn konsom le repa de sehri. Alor, li konsom sehri, li al dormi. Donk, nou pa fer sa. Se khilaf sunna de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Nou konsom sehri zis avan ki azan done. Zis avan ki azan done. Answit, nou diriz nou ver masjid, bann madam ver zot musalla, e nou akonplir salat al-fajr. Dan sa fason, sa se sunna di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Donk, pa fer sa erer, al dormi apre avoir nou finn konsom le repa de sehri. Vwala, sa se bann regleman esansiel konsernan sehri. Alor, ki nou manze dan sehri, linportans konsom sa repa la, ki nou konsome e nou pa kit sehri ditou, nou konsom mem kelke goze delo, ouswa nou manz kelke tam, me nou napa kit sa repa la, zis panse ki sa se ena barakat ladan, e sunna de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e nou diferansie nou roza de roza de bann Ahlul Kitab, e nou fer li pli dernie ler ki nou kapav, par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, ki Allah subhanahu wa ta'ala li dekoul lakonpreansion de seki nou ekoute dan nou leker, e seki pli inportan, bann frer, nou fer dwa avek Allah, ya Allah, fer nou gard enn roza lor sunna, parski petet samem nou dernie Ramadan. Boukou parmi bann mizilman, samem pou zot dernie Ramadan. Donk, gard roza lor sunna di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Roza, se pa enn tradision, enn koutim, enn formalite, se enn ibadat. E se enn parmi bann meyer ibadat, e se enn parmi bann pilie de Lislam ki nou pe akonplir. Parey kouma Hajj, se enn fwa par lane nou akonplir, se roza osi, li enn pilie, parey kouma Hajj enn pilie dan nou din. Alor, roza, li enn pilie, akonplir li bien enn sel fwa par lane, li vini. E malgre tou sala, malgre tou prekosion ki nou pou pran, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ouswa lasharia, li prekoniz enn sistem ki nou pou konble bann mankman ki ena dan nou roza atraver zakatul fitr, me malgre sa, enn mizilman, li fer le mie posib pou li gard roza dapre sunna, dapre tariqa de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li dekoul lakonpreansion de seki nou finn ekoute dan nou leker. E alhamdulillah, yer nou finn resevwar program kalandriye Ramadan depi linprimri. Inshallah, nou pou partaz li biento, inshallah ta'ala. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jazakumullahu khairan.